Mikrofon on seal. Aa. Ja kaamera on siin, nad on natuke erinevates kohtades. Mhm. Jaha. Ja, kui need vahelised veel olid, need oksad, siis on ikka täitsa. Täitsa hästi varjatud. No näe. Aha. Paras aeg on nüüd maha võtta kaamera, aga me ei võta seda niisama. Sass tule siia. Me võtame nüüd sassiga selle maha hoopis. Ja pärast, et sassil on vaja sünnipäeva kingitust ja mis oleks parem, kui üks kaamera maha võtta on. Jaa, just. Väga õige. Väga õige. Teeme nii. Väga õige. Aga siis me peame ta välja lülitama vist. Okei. Muidu me ei saa maha võtta. Jaa. Teeme nii. Teeme nii. Aga välja me saame sealt poolt lülitama. Ah, okei.